Di tepian danau Lutawar, air berbisik dengan lembut, seolah mengajarkan kita tentang ketenangan. Gunung-gunung hijau berdiri memeluk langit, dan angin pagi menyapa kulit dengan kesejukan yang tulus. Alam di sini tidak hanya indah untuk dilihat, tapi juga untuk dipahami. Bahwa ketenangan itu bukan berarti tanpa suara, tapi saat hati dan alam berjalan seirama.